भाग में भाग में Berikut ini adalah hewan-hewan yang menyebutkan nama Allah. Ini tak lain dan tak bukan hanya ingin memberi kabar kepada umat manusia, khususnya umat muslim dimanapun, betapa besar kuasa Allah kepada kita. Dalam video ini, percaya atau tidak, tampak seekor ayam, kucing dan juga seekor burung, sapi dan singa menyebut asma Allah. Allahu Allah Asho Bosho Asho Asho Allahu Asho Asho Allah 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 Allah, bubur sayang. Allah. Sayang. Allah, cakap Allah, Kak. Allah. Allah. Allah, Kak mandi. Allah, cakap Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamat salat, qamat salat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar.
off.